Parang. Golok. Iya, parang. Kalau parang gini bentuknya. Set. Kalau Itu celurit. golok gini. Kalau celurit panjang, men. Tuh. Nih kalau parang. Kalau ini namanya golok. Hari ini gue menang. Parang sama golok sama. Beda lah. Ngaco, parang tuh buat rumput. Cari. Kalau golok buat ngebacok pohon, pisang. Kalau golok buat ngebacok pohon, kayu. Nih, parang kayak gini. Tuh, parang. Nih. Ini mah jam 1:30 main error ininya. Ini parang. Sekarang gue cari golok ya. Golok. Apa bedanya? Nah. Apa bedanya? Parang sama golok sama. Nah, pokoknya emak gue bilang ngambil parang, parang. Ambil golok, golok. Kalau gue ambil parang, gue ambilnya ini. Diomelin? Parah, men. Bisa nggak dapet ini loh, nasi anget sama ikan rebon. Sama sayur asem. Sedap. Gaya lu gaya makan ikan aja.